Yawbae Miqyaer guiqlanq ya ceuq ma. Iqnan laer aernya-eu aryaq-anr bae, muiq-eu December Christmas aryaq lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer nae bidaef keuv naeqlaf-euq, bijawr keuv naeqlaf-euq, jawrshar bidov naeqlaf-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer laqkhaq caer tavni daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu, gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, zaqmar-anr ghoe-awq laer mae arlawq. Zaqmar-anr ghoe-awq laer mae arlawq. Iqnan ngar gui mawf-eu Jarlif ardeuv heudeuv nga taq laer ngeur nar, Aqkaq Jarlif-anr ngar pov ler-euq maqpov mawr-aq arlawq. Teumirnae, aqyuif nyir deuq bafluf-eu Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga laer tiqpov haw naeqlaf. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 2, yawzaq 12-anr nga lor, maqanr nga lor laer tiqpov haw naeqlaf arlawq. Manq Jarlif-anr nar, Jaceuq sanqbof yawhuiq 2, yawzaq 12-anr-euq mae arlawq. Tov mar-aer aqduimaf Manq Jarlif-anr ghoe ma arlawq. Ngar Aqkaq Jarlif khawf maqpov mawr-euq mirnae lawr. Aqyuif nyir deuq pov mawr nya-eu maqsiq lawr, anr paq lawr Aqkaq jir. Aerkhawf ngaq-anr maqpov mawr nya nya laer noeq nae, manq gar ghoe-eu jeq pyeuf ma. Jaceuq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 12-anr jawr boftaq nga ngeur nar, zaqmar-anr maeqcur cur-awq laer boftaq mae. Aqduimaf Aqkaq maeqshi nar, Aqkaq tsawrjeuq maeqshi nar, maeqcur cur laer aer ngaejawr-aq, yawdoer-eu yawzawr gharduq mae arlawq. Teu Pawrluv nae bof-euq sanqbof lafkhoer Awrghaq Darsaq-anr, Pawrluv nae bof-euq sanqbof 13 dmq mae arlawq. 13 dmq lafkhoer ardanq bae gar maqaer, arsaq saq gar maqaer, ghawqmya dmq-anr bae bof-anr taq. Nawmaf yawmuiq yawshawr lafkhoer maeqcur cur-awq laer arlawq. Aqduimaf Aqkaq gar nawr aqjox jawr bof-anr taq maqsiq, aqyuif nyir deuq jir gui-awq arlawq, gui haw-awq arlawq, gui gui-aer dzawgeuf-awq arlawq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer. Heugar jir khoerlof-aer durni, Jaceuq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 12-anr jir, zaqmar-anr maeqcur cur-awq laer bof baebae taq nga arlawq. Khoerlof-aer maqjanr nar, aqyawf nuima paerlar-awr nae nawmaf garma garpaer ya cawv-ir taef-a. Aqyawf japyuq ni nuima paerlar taef-a laer boftaq nga arlawq. Zaqmar-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae laer boftaq mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf dzawgeuf-eu uqdzan-aq, zaqmar-anr ghoe-awq laer mae arlawq. Aqyuif nyir deuq-or, uqshoe aer ghae lof-aer, maeqcur cur laer aer-eu dawq heudawq aqduimaf Aqkaqzaq maeqshi nar, toer mae arlawq. Aqkaqzaq nar maeqcur cur laer-awq aer, aqjox-awq aer mae arlawq. Maeqshaw shaw laer khawf aer-eu mae arlawq. Aerkhawf iqnan nar-aq, zaqmar-anr ghoe-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf le arlawq. Maeqcur cur garkawv Jarlif lafkhoer ghawqmya bof-anr taq arlawq. Iqnan heugar jir zaqmar-anr maeqcur cur-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, zaqmar-anr bae maeqcur bicur mawf-euq mae arlawq. Aerkeuv mawf-eu-aq, zaqmar-anr bighoe mawf-eu mae. Aqmeq. Zaqmar Yeqsur Kali-anr bijan mawf-eu mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr bighoe mawf-eu mae. Zaqmar Yeqsur Kali-anr yawqjeq navluf bihawq dar, yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr, Zaqmar Yeqsur Kali-anr byartawf, Zaqmar Yeqsur Kali-anr ghoeghoe-aer, Zaqmar Yeqsur Kali-euq dawqpae taef-aer jawrjawr-aer, Zaqmar Yeqsur Kali-anr maeqcur cur cur-aer bidaef mawf-eu nga arlawq, Sanqpaq Miqyaer arlawq. Aqduimaf Aqkaqzaq maeqshi uqshoe aer lof-aer maeqcur cur laer aer-eu heudawq aernar, maqnarhaq muiq khawf, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer boftaq mirnae ya aer keuv nga arlawq. Tiqdeuq-aq nar gharduq maqnarhaq mawf-eu deuq jeq muiq-a. Narhaq mawf-eu deuq narhaq-awq. Yawqha gharduq guiqlanq maqbaw nar maqya narhaq. Aerkhawf yawqha gharduq guiqlanq baw nar tiqtiv shaer naeq-awq, tiqtiv birkhawq naeq-awq laer aqyuif nyir deuq-anr bisiq ma. Zaqmar Yeqsur Kali-anr maeqcur cur-euq tiq ghaq jawr-a. Aqsurghaq khoer aqduimaf Jarlif gui-awr nae Kalizaq geuf myanrlaf deuq siqnya dur. Siqnya taef-aq yawmuiq par sharnoeq sher. Zaqmar Yeqsur Kali-anr maeqcur cur-euq tiq ghaq jawr-a. Ngar maqaer maeq ghawq yawkawr ma-aer noeqdov shaw-euq dur-aer lawq aqyuif nyir deuq. Yurdav Irsaqkaqleq-or, Zaqmar Yeqsur Kali-anr maeqcur cur-eu mae. Teumirnae maeqcur cur laer aer-eu ghaq nyiq jeq jav lawq. Maeqcur cur laer aer-eu ghaq nyiq jeq jav lawq. Yawqha paw jirjeuq bidzeuq lar-eu laer Yawqha nae maeqcur cur-eu khoerghaq-anr maeqshuir shuir tawv-eu laer maqngeur nar-aq, yawqha tiqjeq jeq noeqtmq khar za-eu baqdanae maeqcur cur-eu laer jav-eu mae. Tiqdeuq nar gaq-eu mirnae maeqcur cur-eu laer jav-eu mae. Yawbae aqduimaf nae Jarlif dzawgeuf gar aerkeuv ghae ma arlawr. Aqbaqshalom, sanqpaq Daqwir-euq aqli, aqyawf da jawrgar khar oe-eu deuq-anr maeqcur cur cur-aer nuisar aer ngar sanqpaq keuvle nar, nawmaf-anr sarlaev ni bijawr ma laer, nawmaf jeqgaf hargaf-eu bipyeuf le ma laer maeqshuir shuir shuir-aer maeqcur cur-euq garkawv aqduimaf dzawgeuf ghae ma arlawr. Yawqpov yawq khawfni aryamq jav nar par dzawgeuf taef-a. Khoerlof durni, Yurdav Irsaqkaqleq-awq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maeqcur cur-euq aqjeq gharduq cur laf? Aqcawq jawrgar pyur zani yawnymr nymr laer nymq-anr-euq sarka-euq dawq yangaeq nar, Yurdav Irsaqkaqleq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr byartawf-awr maeqcur cur-euq khoer jeqgaf gaf-euq mae. Arlawr, gaq-euq nyir deuq, yawqha yawqha mqpaq sharnoeq de, yawqha yawqha toeq kar-euq. Iqnan Kalizaq geuf-eu gharduq, iqnan Miqyaer gar mr-eu gharduq noeqcaev taq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, nawr pyurshuir pov jav-eu laer saqlaq geuf le lor. Pyurshuir pov jav laer Miqyaer gar mr laer tsawrmyanr myanr le lor. Maqngeur nar hawq ya jaq ni Kalizaq mur aqgeu mur ur nar hawq bidzaq laf nga laer Kalizaq geuf le lor. Yawqha yawqha sharnoeq de. Mirtsaq khoertav tsawrhaq ghawqmya ghaq Kalizaq geuf gar nae Miqyaer-anr gaq ma, Yeqsur-anr gaq ma, Yeqsur-anr jan ma laer aer gar nae jeqgaf gaq-eu tsawrhaq taef-aer myaq-euq mae. Heulof-aer jeqgaf gaq-eu taef-aer myaq-eu nar, nawr-aq, ngar-aq, aqduimaf yawqha yawqha toeq kar-euq Yurdav Irsaqkaqleq-awq naeq-aer maqbeugar. Pyurshuir yani Kalizaq geuf nar, pyurshuir yani Miqyaer gar mr nar, Yurdav Irsaqkaqleq-awq nae tiqpawf maqpar beugar mae. Aqyawf ghaq mae laer aernar maqlaeq-a lawr. Yurdav Irsaqkaqleq-aq aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr byartawf-awr maeqcur cur-aq, pyurshuir yani cur mae. Iqnan Miqyaer gar mr zaq ghawqmya ghaq pyurshuir yani saqlaq laer aer-eu tsawrmyanr tawq mq pi pi-aer jeqgaf gaq-eu mae. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq hawq ya dzaq ni pyur iqcuiv aqgar zalar nga laer jiv pae jiv pae-aer Kalizaq geuf-eu mae. Pyurshuir khar bif laf gar aqpaq jeq tsawrjeuq mr khawf yaqkhav geuf-eu mae. Yawqha tsawrjeuq laer aer-eu tav aqgar biftaq ya maqsiq. Yawqha tsawrjeuq-anr yagaq mae, yawqha tsawrjeuq-anr yabanr mae, yawqha tsawrjeuq naeq-aer yagawf mae laer aer-eu heu-aq aqgar sharjae maqsiq. Pyurshuir kharya lar yaqkhav geuf-eu nymq-mr tsawrhaq Yurdav Irsaqkaqleq-awq naeq-aer maqbeugar. Heu-aq ngar aer mq-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaev mawrlar nga lawr. Gaq-euq nyir deuq, Yaqmar Yeqsur Kali-anr maeqcur cur laer aer-eu-aq, Yaqmar Yeqsur Kali-anr taef-aer ghoe ghoe-aer, Yaqmar Yeqsur Kali-anr taef-aer hawqdar hawqdar-aer, Yaqmar Yeqsur Kali-anr taef-aer byarcuf byarcuf-aer, Yaqmar Yeqsur Kali-anr gaq gaq-aer, Yaqmar Yeqsur Kali-anr maeqcur cur-aer, Yaqmar Yeqsur Kali-anr ghoe ghoe-aer bidaef mawf-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq heu aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Aqmeq. Aqdui-euq daefzir lafkhoer uqshoe aer ghae lof-aer, nawr saqlaq le laer tsaqgeuf taq-awr nae pyurshuir povluf nar, Yurdav Irsaqkaqleq naeq-aer maqbeugar. Nawr Kalizaq le laer tsawrmyanr pi taq-awr nae kharya jaq gar ir-eu nar, Yurdav Irsaqkaqleq naeq-aer maqpar beugar mae. Yurdav Irsaqkaqleq naeq-aer tiqkawv mae arlawr, jeq maqbeugar arlawr. Tsawrhaq khoerghaq iqnan saflar paw myavnuiv maqmawr lar-euq deuq-aq, garkawv heu maqhaw mawr nya. Jeqgaf gaf gaf-aer pyur jav-eu saqlaq deuq-anr Miqyaer-anr zmq nga laer mawr-eu mae arlawr. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawr, Yurdav Irsaqkaqleq lof-aer mr nar pyur za myaf maqngeur laf nyir deuq. Heu-aq saflar paw-eu dawq ngaeqluf le, siqjir paw-eu dawq ngaeqluf maqngeur. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq heulof-eu la, Zaqmar-anr ghoe nar, yawqha-euq tsawrjeuq naeq-aer shaqshaq zanq-aer shaqkhawf ni poeqdzaeq ma laer Morseq lof-aer noeqcaev nya-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Aerkhawf iqnan tsawrhaq zaqdeuq maqnga. Aqgeu gar ir nar bala poeq cuiv bif laf nga. Aqgeu mur-anr jawr nar bala poeq cuiv bif laf nga. Aqgeu mur-anr jawr nar hawq tsuif ya dzaq-eu nga. Aqmur mur nae dov-ir nar bala poeq maqya gar yaguv-eu, aqmur mur nae ghawq-ir nar bala poeq maqya gar noeqshaq-eu. Iqnan Kalizaq deuq-aq Yurdav Irsaqkaqleq-eu lof-aer ghae tsawrhaq taef-a. Myaqmyaq ni myaqmyaq ni dawqtawvluf-anr ngar aer mq-eu. Teumirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dawrcoeni panmaeq naeqlaf-eu lof-aer caw tae nya nar, guiqlanq huiqmae nyir deuq. Zaqmar-anr ghoe deuq-aq guiqlanq huiqmae laer boftaq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 2, yawzaq 12-anr, iqnan Zaqmar-anr ghoeluf le laq nawmaf? Aqduimaf, Kalizaq armur-anr ghoe nae bala poeq geufdzaq-eu geuf le laq? Saqsaqnaq tiq hmq-anr ghoe nae bala poeq mr dzaq-eu mr le laq? Tiqdeuq-aq nar ngar jaeq, heumur-anr dzaq-eu maqlof, khoermur jir par dzaq, heumur jir par dzaq. Bala arpoeq nyiq mur smq mur laf laer mr dzaq mr dzaq-aer mr-eu jir jawr-a. Nymq-mr tsawrhaq lawr. Heu Zaqmar-anr bae maeqcur cur luf-eu mae lor. Maqngeur nar Zaqmar-anr bae ghoeluf-eu mae lor laer aqduimaf sharnoeq yamq tsaqlar-euq mae. Ghawqmyanr maqghae khof pardov le nga hae. Khof dovle ngaejawr-aq, aqjox daef dav laer dur le, aqjox mr dav laer dur le. Nuinoeq yawq-ir hmq nae mr dav ma laer dur maqlaq? Pyurshuir yalar nar aqjeq khawf mr ma. Saqlaq tsawrmyanr pi taq-awr pyurshuir yalar nar aqjeq khawf mr ma. Aqyuif nyir deuq-or, Yurdav Irsaqkaqleq naeq-aer tiqpawf-iq maqbeugar de. Aerkhawf yawqha nav jav, Yurdav Irsaqkaqleq lof-aer mr ma laer, Yurdav Irsaqkaqleq lof-aer mr nar pyur yadzaq nga, pyur ya nga laer noeq nar yawqha nav-aer. Aerkhawf Zaqmar-anr ghoe nar guiqlanq huiq nga laer siqnya-eu deuq-aq, Miqyaer nuikhanr shir mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf nae kharmr kharshar-euq dawqtawvluf-anr aqyawf gar yawqtsaq ni, aqyawf gar yawqgeur ni darnaeq ma laer aertaq-euq mae lawr. Jarlif heu aqyuif nyir deuq maeqshi ngar bofdov naeq taq ma. Aqyuif nyir deuq gui nae dzawgeuf-awq laer aerkeuv mawf mya. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf yawqha nae mrtaq shartaq lof-aer darnaeq ma laer aer mae. Tiqghaq myavpyawq-anr ngar maqhaw laer, Sanqpaq Miqyaer-aq myavpyawq-anr haw Miqyaer maqngeur-a. Aerkhawf iqnan-aq guiqlanq huiq-eu zir mir-aer, nawr saqlaq ma laer tsaqgeuf taq-anr nae pyur povpov-aer jeqgaq gaq-aer daef khawf, Sanqpaq Miqyaer nar yarkhaq maqdar nga lawr. Teumirnae saqlaq geuf taq-awr aqjeq khawf gaq gaq-aer daef-eu deuq-anr Miqyaer-anr zmq nga laer haw mae tsawrhaq yadeuq. Pyur pov mir-aer pyur-aq za-euq beu lawr lawr. Gaeq garkawv heu-aq taq, nawr Zaqmar-anr ghoeluf ma lor. Pyurshuir myawqganq-anr dawqpae taq-awr nae daefluf le lor. Kali armur-anr dawqpae taq-awr nae daefluf le lor. Mission taqtaqnaq-anr dawqpae taq-awr nae daefluf le lor. Pyurshuir yalar nar aqgeujeq-euq tsawrjeuq yaqkhav-awq geuf ma laer, pyurshuir yalar nar aqgeujeq naeq-awr gawf ma laer noeqcaev taq-euq nuinoeq teu anr le lor. Khof shuif keuvle ngaejawr-aq noeqcaev kar-euq aqdui-euq daefzir lafkhoer. Gaq-euq nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq Zaqmar-anr maeqcur bicur mawf-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Maqngeur nar aqyawf jaqpyuq ni nuima paerlar-awr nae garma garpaer ya cawv-ir taef laer aertaq. Tsawrhaqzaq nyiq pov maqshir-a de. Tiqpov maqngeur nar maqshir-a. Jaceuq sanqbof, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 9 27-anr boftaq, လူသည် တခါတည်း သေ၍ ထိုနောက်မှ တရားစီရင်ခြင်းကို ခံရမည် laer aertaq. Tsawrhaqzaq tiqpov taef-aer shir-awr nae khoerdzeur nar yarkhaq dar gar yadaq mae laer aertaq. Taeq mqtaq-aer daefpov le lawnmr-aq, yawqpov yawq daefpov le ngae iqbax noeqpov nya beu. Heupov maqdaef pov nar jir maeq nymr tsawrhaq deuq. Tsawrhaq tiq ghaq ngeur, tiqpov ngeur maqshir-a lawr. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-euq maeqshi bar yaf maqjav, aqyawf-euq maeqshi tiqjeq maqmr yaf nya. Aqduimaf mr yaf nya ma laer noeqnoeq-aer mr yaf luf mae tsawrhaq yaf maeqshi. Aerkhawf Miqyaer mawrluf-a nyir deuq. Tsawrhaq yaf maeqshi nar aqjeq awq mr yaf-awr nae arlawr. Miqyaer mawrluf mae. Miqyaer mawrluf mae laer aer-eu mq-anr, irnmq-anr bae siqnya gar nae nuima lafkhoer keuv maqjan-a nymq-mr tsawrhaq yaf. Irnmq-anr siqnya mae, Miqyaer mawrnya mae laer tsawrhaq maqmawr nar ngeur-iq laer. Arlawq, teumirnae tsawrhaq yaf ghawqmya ghaq pyurshuir jav-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yawzmq nga, Miqyaer yawzmq nga laer aer aer caw taeq-eu mae. Arlawq, aqjox ghae-eu jeq mrluf khawf, pyurshuir baqdanae lavshawr jir mae arlawq mirtsaq khoertav. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, iqnan laer aernya aryaq-anr Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidaef keuv laf mirnae, aryamq tsaq ngae aqduimaf lavsav kar-euq. Aryamq tsaq ngae aqduimaf noeqpov noeqpar kar-euq. Aryamq tsaq ngae Sanqpaq Yeqsur-anr aqduimaf ghoelar kar-euq. Yeqsur aer-eu, Ngar garma ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu saflar daef jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya laer aertaq. Mq khoertav le-eu Aqda Miqyaer jawrgar le-eu garma, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq, Sanqpaq Yeqsur garma tiq kanr taef mae. Yawkanr yawq maqjav, garjawr maqjav. Sanqpaq Yeqsur-anr nae maqle nar, Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq, garjawr jawrjawr-aer yawkanr yawq nae canluf mae. Teumirnae aqduimaf Zaqmar-anr ghoe kar-euq. Zaqmar-anr ghoe-eu jeq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Zaqmar-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqdui-euq daefzir-anr shawrjaev ni Zaqmar-anr ghoe ghoe-aer daefnya-eu daefzir tiq ghaq sar-ir tiq ghaq pyeuf kar-euq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, pyurshuir-anr ghoe-eu navmaqtser, saqlaq-anr ghoe-eu navmaqtser, Kalizaq mur-anr ghoe-eu navmaqtser, mission taqtaqnaq-anr ghoe-eu navmaqtser, Yeqsur Kali-anr ghoe gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer jawrgar khar le mawf-eu deuq-aq, Zaqmar-anr yaghoe mae. Aqmeq. Zaqmar-anr ghoe nya-eu daefzir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq pyeufluf laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiq ghaq lof-aer jawrgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.